Arjutha, nang promise tengne det helo nang kechokche angthe. Promise alamthe kopi aphansi kepudamlo, chinilo. Promise a-meaning ke ning kachethe henlo. Itum kadokave ta ning kachethe pensi pirthe kereng do. Nang theklonglo bo, ingtinglote Samprita, chilutchok titi. Bonta itum along promise cho pensi alang kedam puthot chevang thuvekji pu. Amethang alam chak chitini nepin pensi alang arnivang ta vangverlo. Asapso mathatha nang. Jongsi halaso alam chak chitini det pen Sampri jongsi nangtetedet pulote apirthe pensi ingting thippo. Itum aning along ta lasonsi isi kethe-ang atur do. Jongsi halaso atur patur bongji pulote itum kaiketa elam chak chitini nedet nangji. Kalite ining arlo klolin asonsi nangmandetpo.